Карлав аври касмашкӑн кайрӑм ҫап-ҫамрӑк вӗтлӗх вӑрмана. Ҫемҫе чӗлхеллӗ пӗчӗк кайӑк юрри янратрӗ таврана. Шеллерӗм эпӗ, ҫамрӑк каччӑ, хӗр пек тӳп-тӳрӗ хурӑна. Карлав аври тума юратчӗ, пӗр кукӑр-макӑр та мана. Ӑшне касас теме хӑймарӑм, шӗшке те эпӗ хальхинче. Вӑл тутӑ мӑйӑр ярӑм-ярӑм ӗрчетет туратти ҫинче. Ҫӑка та Пурӑн эсӗ, ӗмӗрт, муллат вӗллен ӗҫчен хуртне. Чӑнах та, тупрӑм кукӑр ҫӗмӗрт, анчах вӑл ларнӑ ҫеҫкене. Пӗлтӗр такам вучах ҫунтарнӑ, ача пек ҫап-ҫамрӑк йӗлмене. Шӑлне пӗлмен, хӑртса хӑварнӑ, ӗнтсе пӗтернӗ ун тӗпне. Акаса ӳкертӗм эпӗ, турата иртрӗ сухланра. Чӗррисене этем хисепӗ, вилнисене хура тӑпра.